Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian. Ladies and gentlemen, now it's about time I bring on stage somebody that is so special, close to me. He's been a major supporter of the AY brand. This guy has been doing comedy, standing up, entertaining you for over 25 years, not going down. Steady, steady he goes, and even higher. Warri will respect him. He's an ambassador of the brand comedy worldwide. He's accepted by the UN, accepted in the US, accepted everywhere he goes as a comedian of repute. Ladies and gentlemen, give it up for I Go Die! Area. Area. Anyway, dem say area command, abi how dem call am, dey here. You side dey. Dey that side. You go tie who? Woman say wan tie me. Wait, abeg wait, I no wan talk to man again. Madam o, sister o, abi you say you wan tie me? You tie me. You don even ask one question wey I never fart? You know you wan tie? Wetin dey here pass rope o? See the way lady dey happy. Na that rope thing make una happy like this o. See the way they happy. Na wa o. So na, no wonder these guys wey dey sing dey like give una. Say they get big cassava, get bole, get this. See the way una your child. Hey! My brother, no kill yourself o. All this one lady dey talk say you no big, you no do, no kill yourself. Me, I know, my own na follow come. All those one wey Tekno, all of them dey shout, "Hey, cassava, big this, big this." Na here, this nyash. When you see say no fat, me wey no fat, everything gather for here. You don see 100 naira yam or 100 naira bole? Na here. The time when I dey small, if I dey follow my mate dey fight, if my trouser tear, dem dey say I no dey fight two people. We dey here, people dey talk about area command, area command, area command. Some come outside, dem tell police, say, "Officer, na joke o." Some go talk, dem go say, "Officer, na joke o." Some go talk, "Area command, officer, na joke o." Me, I no dey fear. Those wey dey say na joke, make dem joke. My own no be joke. Wetin I wan talk here, I mean na anything you wan do, come do me. Babe, my sister, you dey, you dey. Wetin you dey there for now? You dey, you dey. You be winch? You dey, you dey. Wetin dey happen? Ah, you even sit down near Ayeri table. Ah, Vashole, this lady wey dey shout, "I dey your, I dey." You no know say she sit down near chief? Okay, okay, okay. Na condom wey e burst. Na make her dey alive. Okay. But I no go answer am again, na truth. Yeah. You know say Bash just give me sign. You know say e no dey back. He just give me sign say something dey wrong with your. He just do her like this for me. Yeah, so he dey, no, he do, I just do like this. Bash, I allow you. E be like say, wetin happen? Rain beat your chief clothes. Because na jeans you go, this no be the prime minister of Warri. This one wear cap like this. So, Bashole, rain beat your chief clothes. You know say as this show dey go on so, na only Warri I no know how e dey be, like Benin. Both rainy season, dry season, rain dey always fall. And I make when they do this show with the, some people dey ask say, "Why, how far you hold rain?" You know say if you dey do show, why stop to dey come do show for Benin now? Na only Abuja, Lagos now they do am, because the last show wey they do for Warri, for Benin, na rain they take pursue am. Warri, Benin, both dry season o. Everything dey happen. Rain wan fall o. My sister, I no go answer you. Me know say na frustration dey worry you. Maybe na this shiny shoe dey deceive you. This I don make am. No worry, when you near me, when I give you twa, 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 you go know how far. When I finish, your life will never remain the same. Na like this you take go back. You go know why girls dey call me, I go die. You think say na ordinary name? Na person I hammer. Well, I go die, yo. I go die. They tempt me. No worry. I no be AY, yo. I no be AY. I no dey pretend. All those one Gordons dey talk something. AY go dey shout for there. Gordons dey talk. AY dey do like say na holy man. Hey! You just dey talk something like nyash. You just talk. AY don shout. Hey, hey! Like say na we dey sing. The person I respect pass na Gordons. You no get your time. You go fit tell you get one nyash. You go she shout again. Hallelujah. Gordons get heart. Na God name you go see shout hallelujah for nyash kpekus. You get heart o. I know say you go make heaven, but angel go just say Gordons come. They go dey play your CD for you. Like me, I don't care. Me, I know I be bad boy. I spoil. Leave me. If I wan go my hellfire, make I go. You go your heaven. I no dey follow you dey drag. Go where concern you, my own. That judgment day, na God na go talk, decide where people go go. But ladies and men, now I wan talk to una today. Ladies, I take God beg una. I beg. Men, I still beg una. No dey follow this women mouth. Wey go dey shout for you, do that. Hey, swaso, hiya, puse, pasha, huna, say, he. You die throway. Oyibo, when you dey follow Oyibo, when you dey follow Oyibo, easy. Oyibo no get your time. I be here, I don dey here for Nigeria, dey waka up and down. Oyibo dey fall in love. Nigeria girls no dey fall in love. Oyibo dey fall in love. They move with what they see. Which fall in love? Fall in wetin? Me wey go America, Oyibo tell me. So my God, what am I saying? For the past 10 years, I've been looking for someone that have this your neck. I love your neck. Only me wan stand. Say this neck. One of the carry the waka since. No get for Nigeria. Don't even shout say I go die. I love your neck. Till I come up for abroad, na so I do the neck. Yeye Maleke, wey me and Ade we stand. Yeye Maleke, one fine oyibo just dey trip for me. Me now, you know say all this, I don't know. Not only here for the apple, no. Not only here for the apple where they say girls they like big cassava. Even for abroad, oyibo na they like apaso. When me and Maleke they come out, I go buy banana. If you see the banana, very big. Na so I shook like this. Wear trouser. If I dey waka like this, na so oyibo will say, "Wow." When I just hear "wow," let me do like this. Ooh. Oyibo they come meet, oyibo they like oyibo, they only shame. Is this real? If they say, "Is this real?" No say if you go say yes, they fit touch. Say, "Is this real?" I say, "Ask my friend." Yeye Maliki, when he supposed to dey package me, ask my friend. They say, "Is it real?" Maliki say, "Wow, you've not seen my own." Bash Oloye carry me go America. Make I go meet a wife wey born. 2 weeks, 3 weeks, no babe. So, so different shop. Now they carry me later. Louis Vuitton, Versace, so, so, so. Now say go pack money come back. No baby. My brother, also, money na, money get power, oh. Money get power, oh. As Bash Oloye black, girls dey tell me, say, "Who is that fair guy?" They don't know me, they don't know me for there, they don't know me. And I ain't there yet, so, Bash, I dey lie? When you don buy things, buy things, see Gucci, they dey high, whoa, Versace, whoa, everything, whoa. They dey text on, they do ladder, yeah, yo. My own, I be sharp guy. Na him dey buy, na him dey pay. But me, I go use styles look the one expensive pass, like all those bag wey they dey roll. When the one wey I say, "No, no, I pass, wetin, I no dey stress yourself, make I hold am." Me know say if I dey roll that one, na babe. One oyibo now enter. Check Google. You know every. I respect you. It's not easy. I respect you, Bash. I respect you. You know say you be street man, and you know how e be for street. But just as say this your chiefing title wey dem give you, e affect boy o. E affect people for street. Ayeri na the only man wey buy motor give Two Face. He only tell us say no wan make Two Face know. Range Rover 2010 model. Only still carry phone call like Two Face. Two Baba, I wan surprise you o. If you see the range wey I buy for you, I wan surprise you. You be chief o, no dey stone o, you be chief. You be chief o, chief no dey stone, you be chief. I know, you be chief, chief no dey stone. Then, guess, abeg. Eh? It's already. Wait up. So, like, na wow, money good o. If like say get you and dey get money, only the baby dey white. Happen na dey die am. I'm not know when Amaju baby come white like this. So na dey die am. When I first dey look at, I think say na Shawuru sit down up. Una dey laugh now. When dem no go call me tomorrow, this country, dem go give you heart o. I go die. We love you. We love the way you are talking. Talk to them. Talk to the governor. Talk to the president. Talk to so, so, so. My brother, use your head o. I dey tell Jollof just now. Say Jollof. All those wey dey shout, people dey shout. I go die. I love the way you are doing. I go die. You get mind. You no dey fear. My brother, no deceive yourself o. They dey shout. Hey, do this, do that. No, this country, they go deceive you. Don't talk to them. Talk to them. Talk to who? You come talk. Now let me want to talk. Now so they deceive MKO Abiola. You won the election. How can they be saying that? You won it. Go there and announce. Announce to Nigeria they accepted you. Everybody voted for you. Don't be a coward. It's better for you. Nigeria, they get parable, they get quotation. It's better for you to demand for what belongs to you and remain silent. Come out. Now the guy go announce, "I'm the president of the country." Now so they take arrest am. The same people they encourage am. They say, "Ah, na wetin announce be that? I go declare self president." And the way they lock am, make they lock am. Now people dey come talk, they dey tell comedians for back say, "Yes, today you guys are happy. The number one man in Delta State Police is sitting there. The best you guys need to do, go there, crack your joke, tell them, tell him, let him know what you are facing. Tell him." Everybody come out. "Oga for police, oga for police." People dey cry, "Oga for police, oga for police." Look me. Na me wear white and white. I no talk anything, go na side. The people wey dey send us message, make una come talk am. Come dey talk, come dey talk. My brother, I no wan die. Two things na I no wan die for. Two things. I no wan die for yeye message. If na my message, make I do am. But on a serious note, the police, please, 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 Nigeria police, please. That's all. Somebody dey talk something just now. When I traveled to Germany in 2004, when I saw those German police, God of Nazareth, to join police hungry me. Bros, if you see German police, even though you no commit crime, but their ladies, if you see their girls, if you see the way they tall, na here they put this thing, pistol, na here they put for back, pistol. Na Germany, now we go, now see Aki and Popo, we carry am for motor, police stop us. Say, why we not put the small pikin for babysitter? We go dey find who dey understand Dutch, wey go fit tell police say na adult. We go see this one, you can speak Dutch? Then they tell the police, "I go say, who has a adult o." Na me dey tell am, "Who adult, adult." Police no dey fit understand. I don try. We dey find people wey go fit speak. Adult, adult. He say, "No, no, oh, adult." They don't understand at all. I will say, "Pardon, pardon." They say, "So, pardon." Now see one old woman wey dey pass wey get white hair. Now say, "Na this one go be better example to show the police." Now say, "Hey, police here. Hey, hey, yeah, ooh." Now say, "Oh, adult, adult." Police? Ah, you see them. You go America, you see all those police wey dem wan arrest you. Na the voice, na the voice, na the voice. They go tell you. Yeah, you should just keep step back, step back, step back. Put your hand back, put your hands back. You just dey hear their voice. Put your hands back. Pull over, pull over. They pull your own back. This country na wow. For abroad, all these people wey dey abroad so, na here na men dey shout o. Please, ladies, try, try, just try, just try. Na here men dey shout o. Abroad, they dey give you, how do they call am? Meter, meter. Your own house where you and your wife dey stay, you no dey fit go there. Your wife go just report you give police. Police go just come, "Yeah, we'll give you 400 meter." You don't, 400 meter, 400 meter. They go ban you. You go dey see your house, but you no go fit enter. One of my guy, they give am 1,000 meter. He dey see pikin. I don meet am o, na dey shout. "When you get abroad, call me. Call me. When you get to London, call me." I call am as I reach London. I say, "Bro, where are you?" He say, "Yeah, where are you?" "Okay, come over." He no fit reach his house. Na from where he stand, na dey call his children o. "John, the blue trouser, throw it." I say, "But wetin happen?" He said, "They gave me 1,000 meter." 1,000 meter, you no dey move. When you see all those their police, American police, pa, you can pull over, pull over. Big, huge. They no dey carry gun. They no dey carry gun. Na pistol, pistol. No be here. Officer, please. I am saying this from the depth of my heart. AK-47 wey na Nigeria police dey carry. Nobody dey use am for the world again. Police go carry gun, go dey carry am dey go for. You just see police, you go know the reason why they call them police. They just list, police. This be all those comedian wey dey corner, come dey tell you say, "Officer, sorry, I be this so." No! Your work is to protect the citizen of this country. Everybody in this country cannot be a Yahoo boy. Because of una now, Jehovah Witness no dey gree go preach again. Officer, listen to me. Listen to me. Let me dey talk. If you like, do anything you want to. Listen to me. I go there is talking. Listen to me. You dey hear me so? So, like, listen to me. Officer, you know I dey be your hair. I no be them, and I am not stupid. Oga me, I know my fundamental human rights. Your work is to protect the citizen of this country. I am not one of those comedians that will come here and say, "Hey, officer, na joke, this na joke." Oga, let me tell you from the depth of my heart, na joke I dey. Area! Area! Huh? Who? Who be that? Huh? Who? Where the area commander? Ah! Hey! Na you be the area commander, the first man? Oga God go punish you. You just dey claim another person glory. I dey talk, dey face you, dey spread, you dey spread. Na you be the area command. Na you be the area command. I greet you. Please try and talk to Oga. Your hand be like handcuff o. You know say this shake wey you shake me take me 2 minutes. I think say you piss something for my hand. See how your face gentle. So you be the area command. Jesus, eh? See the way you gentle. You just get small body like me. Person no go see you for road now, go feel say maybe be just young man. Come find your trouble. You no know say na this thing. Abeg, Oga me, you guys are trying, but talk to your boys so that they can able to do good work. Talk to your boys. You guys are doing. The police are out there to protect life and property. And e go get the time when they go dey harass this youth. Take note today. E get where they go harass this youth. E good make the youth get confidence in police. If anything dey happen, The police supposed to be the hope of the ordinary Nigeria. Make I leave am there. Make I leave am there. You know say dem go hail you enter trouble. Because when you go send your boys after me tomorrow, dem no go dey there. And you know say police know how to frame person up. Dem fit just put one gun for my car now. Na me sabi now. Dem just, "Comedian Agodai get arrested in Ughelli after trying to escape with some bullets." No, I talk am say that boy na thief. Where dem see money take dey build house every time? Officer, na joke I dey, abeg. Make I no face you. Thank you very much. Area command, abeg, if you go Lagos, you know say you sit down here now, na water dem give you. Na you dey drink. If you travel to Lagos or Abuja, if girl tell you say make una comot, mind where she dey carry you go. Because all these groundnut, meat pie, dem no dey cost for here. E get where for dey cost. If you go like Eko Hotel, Transcorp Hilton, na die you go dey. You know say if you dey come from Benin now, e get that roundabout, e get one thing wey dem dey sell, you know am? Snail. E dey dey one long stick. Area command, listen o, so that you no go fall mugu when you go down. E dey dey one long stick. The one dem dey sell for that roundabout na three. One go dey up, one go dey middle, another one go dey the last. Area command, na for there you dey buy am 300 naira. If you go to Eko Hotel, God of Nazareth, if you enter Eko Hotel, everybody for there dey blow siren. Wow! Oh! Wow! You hear some, meh, meh. You hear again, wow! Wow! Oh! I come dey wonder why dem dey blow this siren. Because me, I just come there. Now say make I reach the bar. As I enter the bar, now I come ask, "How much is your beer?" Now dem say 2,000. Na that I come say, "Okay." Na the reason wey dey make everybody dey blow this siren. When I say, "How much?" Now dem tell me 2,000. Now me too do, "Wow." As I dey do my wow, another person just come. Say, "How much is your water?" Now dem tell am say 1,500. Now I too say, "Wow." Na so everybody dey do their wow, wow. So if you go there, you go hear, "Wow, wow, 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 wow." So if you put all of them together, you go hear, "Wow." So inside there when I dey, the two girls wey I carry come dem, area command, now dem tell me say dem need snail. Me know say snail no dey there. Now I just call the waiter. "Waiter!" Say, "Yes." "Bring snail." Now the waiter ask me again, "Snail?" "Abeg, give me this chair. Give me this chair." "Snail?" The way the man take ask me, I supposed to use my brain. Say this man shout, ask me this thing back. But me, I was too forward, fast forward. Now I shout, "Snail!" The girls dem tell me say dem need two. But because I want to prove myself, now I spread. Now I shout, "Make it six." Now, one of the snail is 150,000. Because one like this na 50K. The middle 50K. The bottom 50K. Area command, you know where I take know say the thing go cost? Na wetin dem take roll the snail come. The thing be like, I never see that kind thing for my life. Na stainless with gold. E get tire, long. Na so dem dey roll am dey come. Dem come light candle round am. So as the thing dey come, na so I dey breathe. So as dem bring the thing come, as a sharp Warri boy, as the guy dey waka dey go corner, na I tight am. Na I ask am say, "Abeg, no vex. How much for one?" Na the guy tell me say one na 150,000. Area command, you remember wetin I come do? Wow! Wow! As I sit down dey chop, the thing no hungry me again. I lost appetite. How me go order for six snail like that? I dey think I want to pay. Where I dey think, manage, manage. God help me. Manage, pay small, go withdraw for ATM. Now see one man. Oh! As the man dey waka, dey come with five girls. Five girls. Now the girls dey just say, "I need snail." Now, man to man, we must help man. As I look the man, I come dey use style. Dey wan tell am say, "This thing cost o. No go down o." So I come dey use code dey teach am. I go look the man. Ah! Ah! E no still cold. The girls dey shout, "I need eight." I go look the man. Ah! Ah! Now the man stand up and say, "Waiter, bring eight snail." I look the man and say, "Ah? Hmm." Now the fool look me. Say, "Young man, what is your problem? You have a mental problem? You will just look at me. You will shake your head and do, 'Uh.' You have problem?" Area come out. This time, I say, "Good." As a Warri boy. Today, I go see the ending. Now I carry my chair, sit down, face am. I know how this film go take end. The man dey order again, dem finish the eight. The guy shout again, "Waiter, where's the takeaway?" Now he look the man say, "Oh, oh." The man look and say, "My friend, it's like you have problem. If you know you have problem, you leave this place. How did they allow you to enter this Eko Hotel? For crying out loud, this place is not for poor people. Who let you in? You look at me, you look for my again." Now reshift my chair again. Wow. E no reach 10 minutes. I don know say drama wan start. Now the guy spread. "Waiter, bring my bill." I first drink one water. I know say problem don start. Now, the thing wey dem take dey bring the bill, no be say dem go type am for paper. The thing be like Bible. Black, e big, you go open, e dey get page 1 and page 2. Na page 6, na your bill dey dey. The guy open am, wow, wow, wow. As e reach there, now, you know say get the way dem go give you bill. If e too high for darkness, you go think say light go fit reduce am. You go go carry the thing comot from darkness. Dey carry am dey go light. You go on your torch, dey look am well. The first thing wey I hear from the guy mouth be say, "Is this your phone number?" I don know say drama wan start. I call palace. Now the guy bill na 3,455,050 naira, including VAT. I just hear the guy just do like this. Wow. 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 Now, the only thing wey the guy dey talk wey I dey hear na snail. For snail? You know say get when you confuse, you no go know say you don dey craze. You think say you dey talk to yourself, but you dey talk out. The guy is for snail? How much is cow? For snail? How much is cow? Snail? I don't understand. Call me your manager. What is the meaning of this nonsense? Now dem call the manager come. The guy explain. "Sir, I don't know what is going on. I just order for snail." The guy go through. Say, "Yes, sir." He explain. Now the guy dey blow siren again. Wow. As he blow the siren, he no see quiet. He say, "For snail?" Then the guy look me now. He say, "Young man, please. There is something you do for me. I don't want you to leave. Whatever anything this hotel want to do, let them do. I hate cheating. You were here when I order for snail. I didn't order for anything, nothing but snail. How can they tell me 3 million plus for snail?" The guy go look, "Young man, I don't know if you understand what I'm saying. You were here for snail." Na this time now, na me start. Na this time now, as a Warri boy, I look back say, my friend, what is wrong with you? Eko Hotel is not for poor people. How did they let you in? If you know you don't have money, you go outside or pay. What is the problem? Oga sir, if you go to Eko Hotel now, you go see one man for the swimming pool side. He wear white singlet, he come write for the air, "Help me." Na him dey teach people how to swim for the hotel. Dey work for money. Na him dey tell them say, "Don't come this way. This place is too deep. Don't come this way. This place is too deep. Don't come this place. This place is too deep." But nothing shock me. This life get sense o. If person dey sell you signal, get sense o. Nothing trip me reach 2 days ago when I go there, I come see one man. He just go there with five girls. As the man dey enter there, na he just shout, "Waiter, bring snake." That man wey dey work for there, when he hear "bring five," na there he for come ask, "Five what?" Na this fool come shout, "Five snake." That thing wey I tell that man that time, when it is I be crazy man. Na I look this big man, I say, "Oh, oh." Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian.